que je suis venu chercher et je te rajoute une année. Je ne te dis pas merci maintenant, écris, et continue donc de me défier. Vas-y, viens, je t'attends. Viens donc les libérer avec ta petite armée, si tu l'aimes vraiment. Je suis la femme qui parcourt les âges, je suis la gardienne qui garde tes connaissances secrètes dans les profondeurs de ton âme. Je marche sur le sentier, la lune éclaire ma route, comme toi mon aimé, elle ne m'a jamais abandonné. Au son du trousseau de clés, le pouvoir du destin est dans ma main, la magie du djinn écrit mes lendemains. Brume fine au clair de lune, lanterne au cœur même des ténèbres, tu vois mon amour, je marche encore en direction de notre rêve. Je sais que tu es là, je vois ton reflet qui écrit mon histoire de l'autre côté du miroir. Toi qui m'observes tous les jours, caché dans l'ombre de mes pas, je ne suis pas seul, car tu es en moi. Je suis une femme artiste, mon chef-d'œuvre est celui de créer la vie. L'auteur mystique écrit mon histoire. À travers les cycles, je suis la source pure de sa mémoire. Je cours en robe blanche au cœur même de la nuit. Je ne suis pas en paix. Je ne peux me reposer si je suis emprisonné dans le cycle éternel de ces contrées. Mon livre se lit à partir de minuit, mais ma fille prend garde, veille bien à le lire, en commençant par la fin. Ma sœur, je sais que tu écoutes mon histoire contée par ce drôle d'écrivain. Peut-être qu'en écoutant mon histoire, tu te souviendras un jour que les dieux eux-mêmes t'ont fait à mon image. Un bel après-midi ensoleillé, à des kilomètres de moi, mon mari est en train de couper le blé. Je ramasse les olives vertes de notre arbre lorsque les pieds d'un homme apparaissent devant mon panier. C'était un homme habillé de noir, ses vêtements d'un autre temps me parlaient au futur. Oh mon amour, nous venions juste de nous marier. Pourquoi je sens un frisson me parcourir l'échine? Qu'avons-nous invoqué sous notre lune ambrée aux couleurs du miel pour que je ressente la présence du maître de la fatalité? Pourquoi il t'a fallu ne serait-ce qu'un instant être loin de moi? Ce jour-là, cette distance lui a permis de s'approcher de notre bonheur. Cette distance lui a permis de bouleverser notre paix. Mes yeux se noient dans le noir abyssal que sont les siens. Mon panier d'olives fraîches tombe sur l'herbe verte de notre jardin. Je vous l'ai dit plus haut, notre histoire commence par ma propre fin. Mes hommages, madame. Je ne vais pas passer par 4 chemins. Vous êtes l'essence même du pouvoir de mon adversaire, et si je suis ici, c'est pour y mettre un terme. Votre mari possède un objet que je recherche, un objet qui dans le futur se nommera montre à gousset, et je ne partirai pas sans l'avoir récupéré. Mes mains sont humides, je tente discrètement de les essuyer sur ma robe blanche pour ne pas lui paraître faillible. Je repense à ma mère qui me disait que les femmes de notre famille étaient les médiatrices entre les humains de la terre et ceux du ciel. Elle m'avait prévenu qu'en épousant Adam, un homme de la terre, c'était comme signer le commencement d'une guerre éternelle. Les yeux noirs de l'homme sondent mon regard jusqu'à caresser le noyau central de mon âme. À sa propre volonté, il n'aurait qu'à l'écraser. Je me sens si vulnérable. Alors, Ève, parle. Où est cette montre? Si tu ne parles pas sur le champ, ton cœur cessera de battre. Adam n'est pas ici, et même s'il était là, il ne vous donnerait jamais le cadeau que lui a fait Chronos. L'homme en noir sourit. Ah, voilà qui me ravit, qu'il en soit ainsi. Derrière son dos, la main de l'homme fait apparaître une corde, dans un élan d'une violence inouïe. Il ne lui a fallu que quelques secondes pour me soumettre à son assaut d'une brutalité et d'une efficacité sans nom. Je me suis évanoui. Mes yeux s'ouvrent enfin sur un monde où le haut et le bas
s'entremêlent. L'olivier de notre jardin, portant l'espoir de notre amour, semble lui aussi se jouer de moi, à me regarder à l'envers. Une corde me serre la cheville, je suis pendu à la branche la plus solide de l'arbre de ma vie. Je me fane déjà comme une fleur cueillie qu'on laisse sécher au soleil. Mon visage se tourne vers l'est, au zénith d'un soleil de midi. Le sang me monte à la tête, je ferme les yeux sur le sourire d'Adam. Je réserve mon dernier souffle pour lui murmurer tout mon amour. À l'homme de ma vie, pour toi je gravirai les montagnes d'or de ma fidélité où je suis né. Dans l'anathème, tu créeras un jour l'Ordalie d'Etlek, celle du faune maudit qui sera à jamais l'essence même de l'homme de toutes mes vies. Je t'aime. Désormais, je suis ici au cœur même de la nuit. Je marche en direction de mon rêve, l'espoir que mon amour me rejoigne et ensoleille mes ténèbres. Après ma mort, pour ne pas être complice de notre révolte, certains ont fait de moi une marginale pour prendre le parti de ceux qui contrôlent notre destin. Ils m'ont affublé de tous les noms, mais dans ma plus grande dignité de femme, je n'en retiendrai qu'un. Mon amour pour lui en a même créé une religion. Car mes sœurs, en vérité, je vous le dis, au tournant de votre vie, je suis devenue la reine de minuit. Au carrefour de vos chemins, je suis la maîtresse des clés. Je vous ouvre les portes de l'autre côté du voile. Si vous êtes digne de posséder le trousseau de votre destin, alors vous pourrez, à minuit pile, entendre les larmes de mon espoir. Je suis la première sorcière de tous les âges, je suis née du sang de ma fidélité et je connais le secret de notre histoire. Je suis l'ancienne, sa mère et sa maîtresse, aux confins de l'au-delà, à l'orée d'un virage. Je crie encore de chagrin et de peur de ne plus me souvenir de son visage. L'amour éternel de mes cycles possède lui aussi plusieurs noms. Mes sœurs, dans ce cycle de votre vie où vous écoutez cet audible, c'est bien lui qui nous écrit. Meurtri par ma perte, l'homme de la terre s'est transformé en une créature qui garde désormais les portes de mon mystère. Suite à cette tragédie, certains le connaissent sous le nom d'Etlek, la même créature qui créera par la suite l'Ordalie du faune maudit et qui sauvera l'une de mes filles. Frisson, clairvoyance au cœur même de tes intuitions, attiré par les terres, tu recherches en moi le fondement de ta création. Au-delà du père et de la mère, remonte donc le fleuve des mémoires de tes ancêtres. Tu comprendras que je n'ai pas eu le choix. C'était soit la servitude éternelle ou le coup d'État. Dans la colère de ceux qui gardent les artefacts du pouvoir, pour notre liberté, j'ai dû croquer la pomme et j'ai rendu le libre arbitre à tous les humains. Bats-toi encore pour nous, bats-toi pour faire ressurgir tous nos pouvoirs. Lève la tête, femme, réveille ce qui t'appartient, réveille le puits des âmes. Car tu le sais, je suis là, par sa plume, nous sommes en toi. Regarde une dernière fois le ciel, ou bien l'arbre de ton jardin, et rappelle-toi de notre histoire. Tu es moi, tu es la source Hécate, la femme aux trois visages, et tu es la déesse qui tisse les fils du destin.